Sen kulhpi taitul val a pha, leitunga Seven Wonders of the World a kihel, ka ban buai khon a tuai laka kihel tua a lam kulhpi ciangte laka zong Zo kumpi le Zomite kihel hi hang cih tam mai inah teti tampi tak hong langkhia hi. Tunin ka hun ngah zahzah i Zomi tangthu hong sutpih nuam masa ing. Tua pen Zomite pen Sen gamah teng khang kumpi zong sem cih pen tangthu tampi takinah hong lak hong gen ahih manin, Sen gam i tun kumpi a sem ngei zo i khut sung panin lal suk lal sukinah Ciimnuai, Saizang khuanawl i Tedim gam Ciimnuai i tunna, tua ciang pen khenpi nihna in geninah hun lai hun dingin ei pau in Ciimnuai paninah i ngeina, i khuado, i sialsawm cihte a kipan, innsung dongta bangkua cihte pawl tua pan na kipan uh ahih manin, Ciimnuai paninah hun khang 1948 pan na sut ni ni dong Sen gam panin Ciimnuai i tunna, Zomi cih koi pan hong piang, i minam min koi pan hong piang cih pen Zomite tangthu tua ka cih mah banginah ei Zomite in pen lai i neih 1910 kum hi pah malaminah Khuptopa hong tun ciang hi in, tua mah in Pau Cin Hau lai a na om hangin tanga tuana thute matantenna om kha lo ahih maninah i tangthu pen kan hak khe mahmah hi. Sen gam na kiteng ngei manin Sente tangthu sung paninah Zomite tangthu, Sente tangthu sungah ei i kihel khakna pen Tang Dynasty kicinah, TANG, Tang Dynasty. Tang kumpi a khan lai cih tangthu guipi khat omin, Sente mipil Fang Chau inah limtakinah mattanna na tenin, Sen historian Fang Chau i gelhna ah hih Sen gamah Tang Dynasty a cih pen BC 1027 paninah BCE 256 dong Tang Dynasty tenah kumpi sem hi cin mattanna na ten a, tua sungah ZO tawh a gelhna hun omin, ZO tawh a gelhna hun ominah Zo a kici khatin kumpi na sem hi cinah Fang Chau i tamai tenna ah om hi. Tua tak cianginah Sen kumpite i tangthu a genna leuleu uah tua Zo kumpi pen lo pha mahmah citciatinah ngongtat mahmah ahih manin ama hun a bei tak cianginah a galte pen that lumin a silate tawh, a nasemte tawh, a maigui le zamte tawh a vekpi un galtai-in Sen gam laizang pawl a, Sen gam hih a laizang pawl, Sinhuan kim pawl paninah kumpi a sepna panun na lamah galtai suksuk, galtai suksukinah Yunnan tung masa uh a, Yunnan ah Sente tangthu bu sung khat leuleu ah Yunnan pinei tangthu bu sungah hun khat lai-in Yunnan gam mual tungah minam khat a teng uh a, minam dangte tawh zong kipawl nuam pha loin amau guak tuamten in khangto lo nai lo uh ahih manun saguh ki le singkawi tawh lo va kho uh hi cih tamai ah na na ten lai zong. I ut a i ut kei zong ei a te na na hih tuak mawk hi. Yunnan gam mual tungah maw. Hih paninah Yunnan gam paninah gal lel kawmin tai leuleu uh a Tibet gam ah lutinah Tibet gam paninah Kawlgam daminah hong lutsuk uh hi. Ahih manin Zomi mipil masaten ei Zomite pen Tibet gam paninah a piang hi hang cih kei bang ka neu lai-in Tedim ka sangkah lai, Tonzang ka sangkah lai khawngin za zel hi. Tibet a piang hi loinah i lampi hi. Kawlgam i lut ma deuh a i omna hi. Tua ahih maninah Kawlten zong eite, ei Kawlte pen Tibet tu Burman a miu a nuai mia hi hang cinah Kawlte nangawn tua Tibet gam tawnin Tibet mite tawh zong kizopna ciang khat kinei hi cinah tangthu siamten zong sut uh hi. Tua le hih Tibet gam paninah ei Zomi i pu le i pate pen denai gen mah bangin Sen gamah dynasty, Zo dynasty kum 771 sung khawng khat phasakinah tua hun sung teng a khangin i man khit tak cianginah Yunnan ah, Tibet ah, tuate Kawlgam kilut hi. Sen gama hih leitunga ka bah an buai khon a tuai cil ka a pa, Seven Wonders of the World a a pa, Sente i kulhpi tai 1000 val a pha, pawlkhatten tai 1280 a ci om, tai 1500 a ci om, pawlkhatten tai za, sorry, tai 4000 mahmah pha hi a ci om in tamai pingia Sente zong kibang kei inah. Tua The Great Wall ah Zo kumpite i man hun tawh zong kituak ahih manin, Sen kulhpi taitul val a pha, leitunga Seven Wonders of the World a kihel, ka ban buai khon a tuai laka kihel, tua a lam kulhpi ciangte laka zong Zo kumpi le Zomite kihel hi hang cih tam mai inah teti tampi tak hong langkhia hi. Bang hang hiam cih leh tua The Great Wall of China pen khang kua sung a lam uh hi in, mi million khat val bang a sih lawhna hi inah, Sente tangthu ah Sen kumpi tua khang kua sung a khang khempeuh in tavuan la inah a minam bup uh a sep uh ahih manin, Zo kumpi a khan lai kum tawh kituak ahih maninah Zo kumpi zong na vaihawm kha in Zomite zong Sen kulhpi cianna ah pa ngelngel hi cih pen tamai tungtawn inah kithei thei hi. Tua Sen gam paninah Yunnan ah, Yunnan panin Tibet ah, Tibet paninah i tangthu a thau a tha ding a tawm mahmah hangin, logically in hi ta leh, minam dangte i tangthu hi ta leh i et tak ciangin Kawlgam sungah na lutsuk inah, tu laitaka i lawhna zui lianin Chindwin gundung na na tawn uh hi. Tua hun lai-in i pu i pate in Chindwin ci lo, tuikangpi ci. Bang hang hiam cih leh a gun pen lian mahmah inah, tuiseu kikhawh ziahziah in kang pheupheu ahih manin, tua man min phuak nai loin ei pu ei pate in tuikang gunpi na ci uh hi. Tun zong Zogam khuata lamah pai unla, putek pitek pawlkhat dong leucin, a Chindwin ci uh koi lam ahi a, ko bel tang lai inah tuikang gunpi cih thei ngel ve ung in hong ci ding hi. Ei laisinte in Chindwin gun ci a thei. Lai a pha lo, oral tradition khuak tawh a ciamteh vilvel i pu i pa mipilte in tuikang gunpi ci uh hi. Tua tuikang gunpi ah hiah, hih tuikang gunpi ah hong pai suksuk uh inah, amau a galtai lah hi si, a pem a lal lah hi si ahih manin, pasalte in akbawm pua in, numeite in seng pua in, khat veivei leh lawh beupite pua in, a van teng uh tawh pai inah teng suksuk, teng suksuk in pai suksuk inah, Kawlte in ka zak loh hangin ka sun manggel ka seih kui inah, hopihpih in Mindo Balu Miu le ci ngel hi tuak ahi ve. I pu i pate in Mindo Balu Miu le cih la thei lo. Ka nu i pa ka pu pen Phaizate hi inah, ka neu lai vua gen khat. E maw Khualno, ko ka neu lai vua Kawl ah vaimim lum zuak inah, ken Kawlpau thei ci. Bang ei ta le pu na Kawlpau thei ka ci le, Balma taka na le la, Bama saka na le la. A hiang ka pu zakna Balma taka na le la. Tua zah khom bek na tel leu phadawm ven cin tuikang gunpi dung sukah mong. Kawlte in Zomi hopih dawng thei lo, Zomite in Kawlte hopih dawng thei lo. Ka upmawh ngel in bel Zomi i pu i pate in zong no bang mi bel ci ngelngel ding inah, a Kawlte in no bang mi a cih thei leh Bama bek ua ci ven cin, Bama cih lah amau thei lo, na hopih thei lo ahih tak ciang Zomite in Kawlte min phuak in Kawl ci. Tuni ciang dong Kawlte amau le amau Kawl a kici hiau lo pi uh, ei Zomite kam bek ahi ve. Hih i paupih theih loh sengpuate, bawmpuate, lawhpuate, a min a puam uh la thei hang la kihopih thei kei. Ina Chin, bawmpuate hong cihna uh, amau teng a kiho tak uh ciang va bawm. Tun Kachinte tawh kiho leng ei pen, ei le Nagate lawh khat a hong lo in khangte hong ci lai zang. Kayente in ei hong hopih tak ciang vua bang khane ci a. Minam minah, minam dangte min vawh khat tek kinei hi. Ei Zomite zong Chin cih pen hih tuikang gun kuama i ten laitaka Kawlte le Siante na i pu i pate na hopih in ei a ten la dawng thei lo. Ei a ten amau hopih in amau la na dawng thei tuan lo. Khat in amau Kawlte ci, amau ei a te pen Chinte ci, tua pana Chin min kingah hi. Tua panin ah Chin min a kilawh lam, a kivawh lam, amau le amau zong thei lo. Pai suksuk, pai suksuk in ah gun khawm a tun tak uh ciang vua, Meitei gun i cih Zogam kantan a hong pai gun le hih tu laitaka i pau in Chindwin gun, Tuikang gunpi a kituah tak cianga ei pu ei pate in pen a gal le tak uh ciang vua tuinak tam lo mahmah pheuphau in a khangsiah cianga a mong muban zo lo vaih tak ciang tui tobing ci hiau huai ve gun khawm pen. Gun khawm khangsiah hua a om ci zen ve aw, kici ngei hi. Tua hun lai-in i pu i pate in gun khawm pen Meitei gun le Chindwin kituahna ahih manin a gal le tute tui luang nawn lo in i cia kiphu meumeu ahih ciang tui tobing ci-in ah a khangsia gun tui ahi zongin khua i zon a om nawn ding sa loin tua pana ei a te pen Gunkhawm panin ah nitumna lamah kihei phei in, Gunkhawm ah Khampat ah tua Kabaw Valley i cih kuam ah, tua khit tak ciangin ah Bunglung ah, Khampat Bunglung lamah hong kihei in, kum tampi tak na na teng uh hi, Kawlzang phei ah maw. Tua Kawlzang phei ah Kawl la teng in, Shan la teng in, kidodo in ah, ei a ten zong a zoh hun uh tam tuak mahmah lel hi. I pu i pa ten tua Kalmel mual pen phuivum cia hi. Tua pan a Kawl gal, Shan gal a do a zawhna uh, ka zawhna kaw e, ka zawhna kaw, phuivum panin e, ka zawhna kaw e, ci. Tua i Kalmel mual pan a a gualzawhna khawng la na phuak hi. I pu i pate na gualzo ngei lo tham uh hi. Tua ahih manin lawi giat dan i cihte khawng zong tua hun lai pan a hong pai hi. Upadi lam tam suman kei ni in. Tua panin ah gal le sa in kinei in, ei a ten zong zo mun pha mahmah, tawpna ah ei a ten a na gual lel ahih manin, Bunglung, Khampat, Tamu kuam ah i tenna pan gual lelin na kikhin toto, na kikhin toto in ah, Kham lam na zuanin, Laisuang lui, Tuingo lui lam na na zui to in ah, Thangdung a kahto in, Thangdung a tun mah un Dinglong kici ah Israel-te biakna tawh a kibang suangtum tawh a bawl uh tanglai biakna pen tun zong va pai leng om tuak lai hi. I pu i pate in a tuntunna uh ah a Pasian khat uh bia in ah, tua pen Abraham in ah Isaac a biakna tau mah tawh a kibangin a lipkhap huai khe mahmah in bawlin, Tuisau gam hi. Tuni ciang dongin ah tua, tuti tan ah a bawl man i om leh om tuak lai hi. Papite bangin a gen tak ciangin ah Japan gal lai-in Japan galkapte in tua i pu i pate Zanggam panin Thangdung kahto a, lamkim ah a Pasian uh a biakna tau a muh tak ciangin Japan galkapte in lipkhap mahmah in ah neh ngam lo hi. Tua panin ah Thangdung a tun to tak uh ciangun ah khuadahak in tua Saizang khuanawl a Cimnuai i cih zangkuak nopci khat a gal muh tak uh teh, tua laitak zuan dingin pai liailiai uh a, Cimnuai ah hong khuasa in tua laitak panin ah a Shan galte in la Thangdung kantan a do zo nawn lo, delh zo nawn lo, a Kawl galte in la Kham kah zo nawn lo. Tua gal hong veng hi bilbel. Gal hong veng in a Cimnuai ah limtak ah hong teng thei uh in, lo hong kho uh in, sing hong pua uh in, an hong ne uh in, a tui hong dawn uh in, gam zong hoih ahih tak ciang a tua laitak pan a sing puak, sorry, inn le lo a kipan hong kikhual uh in, gal om nawn lo ahih tak ciang hong pung hong tam in, inn tampi tak hong pha in, kum za tampi tak Cimnuai ah hong teng uh in, tua santak ah nuamsa uh in ah a lungsim uh zong tawlnga ahih manin khua hong do in sial hong sawm uh hi. Sa hong ngai in gal hong ngai uh hi. Hong tong in hong lam uh hi. Guai si i nop tak ciangin innsung bangkua dong ta, a bul a teek kiguang leng la, tanu tapa kinei leng, sanggam zin khak thal loh kinei leng, zawl kiman le hang la, sung le pu kiman leng cih Cimnuai Geltui panin hong vaihawm a, tuni a i Khuado pawi pen i tangthu paidan ah Cimnuai pan a a na patpat uh hi, tuak hi. Tua ahih manin Cimnuai a tawn lo Zomi citciatte in i Khuado pawi pen nei khol lo uh ahi aw. Khalkhate in tam nei het lo uh ahi. Falamte in zong nidangin nei khol lo in ah, a iang ko pawl i Falam a ZBC a ka sep lai-in fang erh puai kan ti i kan nei ko hong ci uh hi. Amau fang erh puai pen ka kan tak ciangin kei theihna ciangah an lak pawi hi lel in, den a i naute in drama hong lah danin serious takin, khiatna nei takin, den a naute drama lah, siampipa i siampi phuisam kammal ah, sim thupha, zo thupha, galmang thupha, samang thupha, mim thupha, tang thupha a lawh ziahziahna pen i deih teng khempeuh samkim lawhkimna hi a, Cimnuai a tawn, Cimnuai khuasa Zomite bekin nei hi. Tua ahih manin Zomi citciat sung panin zong i ngeina kibang lo. I tangthu, i lampi in tawm hong gen, hong sai ahih manin, hih Sengam panin Tuikang dungah i pai suksuk tak ciangin Kawlte in ei pen Chin hong ci ahih manin, tua Tuikang dungah a tamte in penpen i pu i pa Zomite ahih manin ah, i minam minam a hong vawhna Chin ahih manin, a gunpi min nangawn pen Zomite gun ci-in ah Chindwin gun ci-a a na phuak uh hi. Tua khit tak ciang ei a te pen Gunkhawm panin den a i cih mah bangin ah, Khampat lamah, Bunglung lamah, tua panin Thangdung ah, tuate Cimnuai ah, tua lamah ka hi. I sanggam Falam Khalkhate, Lusei zaw deuh teng pen Bunglung lamah tawlpi khat kiteng khawm napi-in, Kham i kah tak ciang i lampi kibang nawn loin amau pen bang e, Tua a tun ma uh a lampi tawh tu a gen nuam hi veng aw, mangngilh pak ing. Tua lam tawnin ah ei Ciimnuai tangin Lailun cih khat na na nei uh a, tua Lailun a tawnte in en gige leu cin Khuado ei a zah in ah thupi nei lo uh hi. Ciimnuai a tawnte in kinei hi. Bang hang? Hih Khuado Sialsawm i cih i tangthu le i pu i pa ngeina, i innsung bangkua dongtate, tu laitakah i kamhau upadi tampite, tu laitakah i culture i zincim uh a hoih teng pen Ciimnuai Geltui ah a na pat uh hi. Tua teng pen i sanggam midang hi kei zong mudah zong ensan khang, Falam, Khalkha, Lusei i cihte in Lailun lam tawnin na na pai uh a, i pau zong na kilamdang in ah ei Ciimnuai pawl in R nei vet lo hi ve. Tua ahih manin Lamka lamah Dr. Kam Khen Thang, linguistic lamah PhD ong khat in ah ei Zomite pen linguistic point of view pana ka et tak uh ciangun ci, nam nih in kikhen hangin R group le non R group hi. Ei Ciimnuai tawnte in i pau ciangin R nei loin Lailun lam a tawnte in R na nei uh a, na na zang suaksuak uh tuni ciang dong. Lusei in R nei, Mizo ka cihna maw. Falam in R nei, Khalkha in R nei. Ei bel i sin tawm ngiat kul. I tenna, i giahna zui in tua bangin ah Zomite kikah a, i nak pen nak khat hi. I mah ta se le i lampi, i khuaphual sat dan, Ciimnuai le Lailun in ong khen tak ciangin i aw, i ngeinate na kigamla hi. Pawlkhat leuleu pen hih Tuikang gun, Chindwin gun dung panin ah gunkhawm a muh tak uh ciangun khawl loin ah Chindwin gun dungah pai suksuk, pai suksuk, pai suksuk in Irrawaddy gun tawh kituah in tua zui in pai suksuk in ah pawlkhatte tangthu a thau a thah bel om kei ven. Mungzua cih zong pen Zomite Pa Mung i khuasat hi ngelngel ding hi ci diau uh. Evidence om lo ahih takte ken bel hangsan takin gen ngam keng maw. In ah logical zong ciah bilbel hin. Tua bangin ah Mungzua khawngah na na sat in ah a hiang a kitel in bel Pagan dong tung uh a, nidang lai-in Pagan a mualsuang tungah Chin ci-in ah CHIN tawh gelh loin KYHIN tawh gelh in ah Chinte hih laitakah cih khat tangthu mualsuang tungah om ngei hi ci. Tuni ciangin ahih leh tua mualsuang bel Kawl kumpi in koi lai-ah pai hiam kithei lo. Tua bang danin ah i Zomi group khat pen, khen khat pen gunkhawm panin ei pu ei pate Khampat lamah, Bunglung lamah lal phei in Thangdungah Ciimnuai tunga pawlkhatte leuleu pen gunkhawm panin Tuikang gunpi Chindwin mah zui sukin Irrawaddy ah Tayet dongah teng uh a, Pagan ah tengin Pupa Tong a cih zong pen pawlkhatte bangin Pupa Mual a cihna hi ci liang hi. Hi in ah tua kuamah na na om a, ahi zongin Kawlte tangthu thuk sut tak uh ciangun Kawlgam ah pen Kawlte lut masa loin Piute lut masa in Tette in zom in ah Mawnte in zom a, Mawn Khama kicite in zom lai in, hih hun lai pawl in ah Piu le Tet pen Kawl in dep leuleu in ah Piute bang pasal lumtawi thei, teitawi thei 3000 om laitakin Kawlte in a pasal teng thahsak in ah a numei teng khempeuh zi in nei ahih manin a vekun Kawl suak hi ci. Gennopna bang Piu tawh Tet tawh Mawn tawh Mawn Khama tawh hih teng damdam a Kawl hong suak in hong thahat in, ei a te pen pai suksuk, pai suksuk in ah tua Tet khawngah Tayet meuh khawng le Makui kim teng khawng le Pagan dong a ten tak uh ciang vua khat le khat minam gal hong piang in, ei a te a gal lelh tak uh te nitumna lam zuan a tai in ah tun Magui kuam bangah Chinpung ci om ei guai. Chin a bute a cihna hi ci. Nungkum diakdiak mahmah in zong ko ZBCM i khah Gideon Missionary te lakah numei khat pen Chinpung ka hi, kei Bama hi lo, Chinpung hi ing ci-in ah, bang a cihna hiam a khiatna ka cih leh, ko ka min uh Chin hi in maw, Kawlpau a ka pau hang vua, a hiang Kawl gal kihta a a bute Chinpung cihna hi, ka minam min uh a suak hi ci. Tua bang danin ah i Zomite Irrawaddy gun dungah a lal suksukte Pagan dongah tengin suang, mual suang tungah kilangin, tua panin ah dena i gen Piu tawh Tet tawh Mawn Khama tawh hong kigawm tak ciangin ah lel uh ahih manin nitumna lamah hong pai-in tu laitaka Aso Chin i cihte le Makui kimah omte le tangthu kan siamte ban a gen uh teh Gangaw kimah Yaw a cih zong pen YAW Yaw i cih hangin Yaw a cihna hi a, amau tanthuat aw zui-in ah Yaw a kici hi. Kawl tawh kigawmgawm takteh, Kawl a suak bek hi ci-in ah, ahi zongin amau pen Kawl aw taktak ngah lo hi kici hi ve. Ko ka naute bang hiah Kim Nu i nau khat bang Gangaw pana boih ngah khat om in, kei bang ka ciam nuih tak ciang Gangaw tangvalpa cin, zaw Kawlpa bang hopih se kai ve tua ka tapa mum. Ina Kawlte pau le Zawte pau kibang taktak lo hi. Tua Zawte pen hih dena i gen Zomi nam khat a lal pheiphei, a min uh Zo a kici pen amau awkaih zui-a Zaw a kici hi ci-in ah tangthu siamten gen uh hi. Tua panin dena i gente Irrawaddy gun panin ah nitumna lamah tai in ah Mindat ah Kanpetlet ah Paletwa ah tua bang danin ah i Tongpai Chin i cihte le a Su Chin i cihte a tualtai deuh a gallelhte tua lamah a pai hi in, a gallelhna uh teti a thau a tha dingin Chin Pung cih nangawn a om lam tua laitak a hong kitel a, ei ate pen a masa phot in ah Gunkhawm panin hong phei pai in ah Khampat ah Bunglung ah tuate kham hong kah in Thangdung ah Cimnuai ah tua bangin a kalsuan hi hang cih tua ciangin ah i tangthu hun lai hun ka cih maw hong khup ning. Tua sung panin ka gen nop thu in bang hiam cih leh, Sengam i tun ma-in minam min nei maw nei lo cih pen khangno mipilten hong kan lai un. Bangbang ahi zongin Sengam i tun ma-in minam min i nei kei phial ahi zongin Sengam ah Zo dynasty, Zo kumpi khang ngei a, tua i mite i hih lam tamai in mun tampi takah a thauh a ku hong piuh ahih manin hong thauh tha thei, bangci hong support thei maw, evidence support tampi tak om ahih manin ah tua Zo kumpipa i mite, a silate i hi tam, a nasemte i hi tam, a gui a zamte i tam cih bel kan lai ni. Tua tawh a kizom mite bel hi ngelngel hi hang. Tun i pau in teti hong lawhna pen ak khawi le hang i ak pen Chin ak na ci uh hia guai? Kei uh teh Zo ak. I vokte bangci Zo vok. I late bangci Zo la hi ngeu le lai ve. I lam bangci Zo lam ci pah ngeu le lai ve. Zo vive tawh panin i minam pen Zo ahih lam lai i theih ma nangawnin i pianpih, i gui, i zam, i sisan sungah teng hi ci hong kilang hi. Tua in ah ei pen i minam min pen tua Pu Zo i suan le khakte i hi hiam, a nasemte i hiam, a silate i hi hiam, khat teitei, lam khat teitei ah kizopna connection a om gui le zam khatte i hih manin Zo a kici hi hang a. Dena i gen mah bangin lai i neih ma nangawnin zong i thu i la tengin, i min i puam tengin, i mun i mual tengin, i vok i ak dongin Zo hong ci ngelhngelh in, thau bawlin i thau min bang Zo thau hi pah ngeu le lai ve. Mangte bawl pen Mangthau kici in ah, na lungpiu ta lungpiute maw Mangthau kici. Zote bawl, Zomite bawl pen Zothau kici hi ei. Zomi taktak hi hang. I minam min vai-ah kuamah gammang kei ni maw guai. Zomi hi hang. Le Chin hong kipiakna tenin hong sut khin in tam sut nawn kei ni. Bawmpuate hi lel hi. Khat kong sut nop lai velval om, Kuki cih min i ngahna. I mipil pawlkhat in ah Kuki cih pen tu laitakah Chin pyine a Zomi teng khempeuh le Mizo gam a te zong, Manipur a te zong, Nagaland a pawlkhat zong khat koi teng Kuki hi. Kuki koi pan hong piang? Mangkangte in India gam la uh. A East India Company kici in ah Calcutta bulphuh in Bengali hite do in ah zo in Bengal a lak hi tak uh ciang un ah Assam gam ah Guwahati lamah pai toto, pai toto in la toto in ah Kham le Zang, Assam gam le mualtung gamgi a tun tak uh ciang un mualtung ah nik teng lo, puansilh lo, dialkaih bek a tengin temtawng tawh gamlak a a vak minam mu uh a, kamphente uh Bengali hi in ah, Bengalite hi in, "No hua minamte bangci?" a cih leh, "A minam min uh thei kong, tangguak a om ahih manin ah Kuki ci ung." Tua kipan Mangkangte in, "Aw, hihte Kuki," ci-a na ciamteh uh hi. Kuki pen Bengali pau zong hi lo, Assam pau zong hi lo, Sanskrit pau. Sanskrit i cih pen Hindi pau i a cik penpen tangpau. Kawl pau i cik tangpau pen Pali i cih mah bangin Hindi kala pau i a pau cik penpen Sanskrit kici in ah, Sanskrit pau hi in Kuki a cih ciangin nik teng lo, puansilh lo, tangguak a om a cihna hi. Tua ahih manin ah mualtung a om a vak pengpengte a muh takteh Mangkangte in, "Huate kua minam a?" a cih teh, a kamphente in, "Tangguak a omte ci lel ung." Bang a kitel lai hiam cih leh, India gam i independence vai Mahatma Gandhi le Mangkang kumpite a kikup laitak un Mahatma Gandhi in ah, "No sum tawh hong zol sek un." Mangkang kumpite in ah, Gandhi aw, lolaji la seken lai, India pen vaihawm khawm ni in, Delhi a taihkhan khat hong leisak nawng in ah, khasum rupee 5000 hong pia nung in, hoih takin ah om in, nuam takin om in a cih ciangin, Gandhi in ah, a dang teng Mangpau a gen suksuk in, ken tua dangkate deih keng, sumte deih keng, nik le puan hoih deih keng, pheknel khat ne zing pha zo, tukham khat ne zing pha zo, thopuan khat ne zing pha zo, kelpi khat khawi zing in, kel nawi suk ding pha zo, ata tawh ne ding. Nik hoih puan hoih ka neih loh hangin, nik ka teng kei a, puan ka teng kei zongin ah, puan ka silh kei zongin, phamawh kei, I will live as a Kuki. Mangpau zang nawn loin tangguakin om lel ning. No Mangkangte sum golhgukna mi ken deih keng, ka minam suahtak nadingin Kuki in ah tangguakin om zaw ning, cih kammal Gandhi in tangpau thupi a gen takteh zang kiau se hi. Tua ahih manin Mangkangte in ei mualtung mi i sanggamte, eimah hi ve hang aw, tua Thahdo i cih i sanggamte zong maw, amau na kiho thei lo vai tak cianga, phen Bengalite a dot, Bengalite in tangguak a omte, dialkaih tengte ci ung a cih pen mi minam mina hong vawh mawk in, tua tawh Kuki i tanna tua hi. Chin i tanna, Bawmpuate hong cihna hi. Tuate hih Chin kammal bang zong pen a cilin Kawlte in hiah huih lakah na mangsak dekdek le lui in kuan matan na ten kha hiam cih leh, 1883 kum, 1783 kum in ah, Tayet kim a missionary a sem Belgium gam pana hong pai RC Father San Mengo in ah, hih mualtung a tengte kua mi ci na vua a cih leh, ko Chin ci ung a cih tak ciangin, Father San Mengo i ciaptehna ah Manglai in na gelh in, Kawlgam nitumna, sak nitumna lamah mualtung mi om a, tuate pen Chin kici hi ci-in Manglai ah a na gelhna panin ah, Mangte in tatana hong piuh, biakna na hong sem ta leh Chin in ah hong ciamteh a, gal hong sim ciangin zong Chin mah hong ci hi. Gal hong sim laitak un zong Tedim hong lak, Khalkha, Falam hong lak laitak, Tonzang hong lak laitak un Chinte ci-in hong ciamtehteh, hong ciamtehteh toto in ah, gal tawh Zogam teng a lak khit uh, Calcutta a tun uh, a tawldam tak uh ciang un, matan teng uh en in a research uh a et kik uh leh, Carey le Tuckey kum in ah, lawm, hua Zogam cih khat na om ve aw, tua Chin Hills i cih i lakte pen en Chin ci-a i ciapteh hangin, amau le amau Zomi a kici uh na hi gige ci-in Calcutta a tunte The Chin Hills Gazette, Carey and Tuck ci-in ah laibu khat gelhin, a tawpna ah, sametna bangzah hiam lot ngah lian keng in, gamlak uh Chin Hills ka cih cih uh pen Zogam na hi mawk, ka mi lakte uh Chin ka cihte uh amau le amau Zomi a man na na hi zaw ei ci-in Carey and Tuck in ah mattan na na ten kik pan hi. Tuni in eite in ah i minam min pen mite in hong kona, minsia tawh hong kona khawng zang kei ni in ah, i pu i pan a na sihpih ngam uh, a na nunpih ngam uh, min tak mah i sih dongin vantung i tun ciangin bel ken thei om ken cin, vantung i tun mateng tua len tinten ni, sanggam it a kuamah peuh i minam bupin cih tua hong hanthawn nuam ing ei guai.